Opai, opo. Ba, kotong ti mat arloso lo lake. Mat arloso kali lo kopo, nang mun hai lo. I, kok kun, nat pensi kevan lok lo ma, huh? Ladak Bokolia pen di kopo yo, tebok het. Mai, isupo aphan kachingtung ta keso ta kelong thupo neke. E, kecholong lone, kecholongle lone. E, kedo adim ta kedo lone, kave lone. Mai, kematha ibidi jodundet ong. Matha turan ma sarpi nang ta bang ta chepareng theklo pusi piso ta ke-en tangdet le. Opai, ne ta arloso eno te chokpo di. Mai oso ta kaningje tap ta, nang kajara bidi nang kavelang mati. Ko pusi nang arloso ke-en alam kaningje hai lo ma po. Ba pai, hajira kangdat pen sang han nam thek tangdet lo mati. Ne ta enkok lote ajara bidi pen sitame chiripo. Potong dik, arloso ke-en ke joi ke kali ho, munthi pame si en nangji. Lasi nang bidi chepado tha, nang bidi jongsi do-olo pulote arloso ta enlongpo de. Ba pai, ne ta munthi thek-o bang kali bo ho, phong den ke kecharli bang tangdet le. Munthi thek-o thekthe pu alam kali tipo ho, arloso ke-enlo pulote ekai arjon aphan lo. Lasi sok sang tangka maha kachibirte kenangsot, nang kopusi arloso ke-en alam kaningje hai lo ma po, nang kenarta nang kavedet lang le. Ba pai, arloso enkok lote laso ateng doverji pupe bo la ho, theji bo. Oi, hana ning kehang aling lo, mo ke eson ta ave, eson ta dorde pu narso ni chepang thang chebong le noi. The next day. Sarbura, isupo tong dik ke arloso kechevan pu tang ho, ne vari tha pu kepudun ta bang kroikre. En ritha tipo, nang na arta avelang pu an kethan ta bang kroikre ti. Kopi pu ha, isupo tong dik arloso ke-enpo pu ha. Ti, lasi ne ke mo pen ke matha ding lo. Aning hang lo sarpi pa-en na. Sita ladak lok ke dolongle, ha hu pu hem padoi pado nang. Ha kaprek padoi pado nang, sita ladak hem lok kechevan longle ti ne long ke. Mai, osomar atum anta kematha ibidi jodundet ong. Opai, opo. Ba, kotong ti mat arloso lo lake. Mat arloso kali lo kopo, nang mun hai lo. I, kok kun, nat pensi kevan lok lo ma, huh? Ladak Bokolia pen di kopo yo, tebok het. E, kalang hako, nangtum bahani alam mo pen ta nangpai pen chethan lo. Kopi alam lo ma kopo, netum hani aphan chethan ke. Da sarpi, en pidam da. En pidampo. A few moments later. Opo tong dik, kopi abag lo pai lake. Nangpi nangri-an ke ladak si thaplap lo ko. Chonghoi lo kopo, ladak lake thaplap ke. Ladak hem pen chokat chokong long hoi pu aphan lo ko. Po, pai, non apor ne konatsi kedam thai dolang. Netum nangpai pen ke lahai ke nangchinidunde lo ko, nang konatsi kedamji ma ke. Ha nangning hang ling dam dam ko. Lai lam nangke patepek osomar ke lason lo kephupo. Lok hai, nangli ta lason ke nangphu-ik non he, non an apor ke netum konatsi kedodam lang mati ho. Lok hai pu ha, ne ke nangphan nangchinine bo, dak pen dam da. Get out. Ko aning chir ong niki, ison bak kor parak parok ahormu ave ma ho. Nang dele kangchir kalilo, ne ta kangchir onglo, lang ta kangit onglo ne ante. Ko pu nang hem nangchepon rong lo ma nang ke. Nang nephan nangthan ke hem atum ta kroi lap lo pute ante. Ne pai aphan chethan ong ti, lapen ne pai kroilo. Laso ne po bangsi, kopi aning vur puto nangplung philo ne. Hutiri, aning chir thu lap lo, konat lo ma kedamji. Lapu dore kechokchelo, itum hani hani te hem ne dam rong a. Pinso hem nangchepon ta man me dat mang ho. Mai, isupo aphan kachingtung ta keso ta kelong thupo neke. E, kecholong lone, kecholongle lone. E, kedo adim ta kedo lone, kave lone. Mai, kematha ibidi jodundet ong. Matha turan ma sarpi nang ta bang ta chepareng theklo pusi piso ta ke-en tangdet le. Kalang e kalang lo ti sarbura, sita itum ta laso ateng ke doverve ho, mo ke itum ta kesar kekri apor ahut ke komatlo mai aphan nanglangji. Isupo inut kaprek le dolang pu ta kali. Mai kopusi keplung phitlo ma. Oh ho, chinam ta lo bo sarpi. Ne lahai alam mathathe ho. Lahenlo si matha-et matha-et si ajat alam ta ningje nangji pulo mati sarbura. Pu kailo sarpi, pini amar isupo atum hari dun philo na. Da hala ne putang long suri phoke apoisa erme da, longle tik tak isupo atum hari dun na. Ko nang ta hem nang ta prang prang tu de don ke, ne ta ne ore me o e ho. Bang ta prang prang po hadak le khusuti lo pulote bang phiti tipo. Hala ho. Hala mahajon poisa nanglodun pulote hem ahormu van nangji ho. Po mat hem ahormu ta avepinlo. Kopi pilo kave ke ho. Kave ason ke do-olo, sita ingti bor menthu phoke bak lapen kerosene ingkoi bak van logoi. Lapen the ko poisa ahin dolang pote hala lang kedok abong nangvan pilok tha ko, hala maja pune pine he ko. Ibong sika kep abang na chok. Oi, to van bon ho ko dam ro de ko, hem hon doi tu. Oi, ti hem hon doi pu neli konatsi kedam un lang ma ho. Ipok lagi su it at pen arni le nangkeso. 1 hour later. Lake jo sarbura isupi. Kolo ho. Hu lake. Ote sarpi, da adung ale dama. Pai Rengka. Ha, pai pu. Pai pu nangkengri. Kiri ong. Pai Rengka, asap ta pheri, netum nangpo pen nangtum ani aphan nangkangthum lo. Ahok lo niso, nangpai pu ta, nalo ante osa ke. Ha, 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 jera kam kidun tipo, nang osa ke. Komatsi ladak si do pu, nangkethan pai nangtum ha. Teron hem asarbura pu meyong meyang ti ho, hala si nangthandun. Osa ke hajira kangdadun pu ha niso. Tipo, hajira kangdat dun, arlong ketheng pulo ne kopilo ne ho. Konat alom lo pai, kangdat dun ke. Chinidunde pai, konat alom ne. Ante koson lo sarpi, osa aphan ke inghong nangkokpo bo. Inghong nangkokpo, osa abangsi kevang der ujine keprap ujine cholo ho. Mo arni kangsam alo pai, nang osa kevangji ke, hodai ta lapulo lake. A few moments later. Armu, nalama ho kepaleji. Oh ho, armu atum bo jo, dak anti armu, ante nangtum ke. Kopi akam tu nangkachetar lo ne latum ta. Komat tu nang taxi dop kethan lo ne. Oh, lapu ne sopi aphan nangkachingthum. Lapu vangbom dambom ma ladak nanglerok pe armu. Ante armu nanglitum ke konat antong paleji pulo ne ho. Netum ta lason lo ti armu. Neli sopo aphan nangkachingthum dunlo. Eh, nangli sopo ma armu. Ne kimo pen dak komat ne komat na sopo ma pulo armu. Kalang lo ti armu, enritha, enritha pu an, akethan ta ilam asin arjuje bo armu. Bang ke lapu jo, che-enkok ma lapu nangkarphit jo. Po mat kiri dun ta iduk duthu lap lo armu. Lason lo ti armu, lapu nangli ni ante jo an un achothekthe lo kamatha. Lason lo ti armu, lapu nangni ta jo, jo pangthang pangthang kachiru, narsoni soni kachiru, esopo aphan kachingtung, emunpi aphan kachingtung pu lok si hangkong lo. Nisi kemane aphan kachingtung ke, non an apor kachingtung ke chok te la. Cha hopo nang osa kevang lo. Pai pen po, pi akam nangtum osa kevang nang po ke. Nangtum si kipu lo po, ladak hem kenang dunri, hanang ning hangling dodam mut pute. Kopi akam si netum nang kevang lang no. To chonam ti kopo ho, lahai alam ke jo lapu e-ong atum do jo, lahai alam ke hu hem le chethan na. Nangdun sop po ne ke. Osa, lapu ke chokche lo, nangli ta nang hem dokok apot, hu hem le dam mang. Ajat alam le do pusitame hu hem le chingki chethan nang ho. Ahok lo potong ding, nang ong nang ipu ta, ajat alam seta hu hem le chethan nang, da dam nang ho. Ahok lo sahai, hem le damlo nang, ajat alam le do seta hem le chingki chethan nang ho. Nangli ta nang hem nangri do, lapen lapu ik neng atum aphan ta kelang nangji jo, ik neng atum ta kesar kekri apot lo non ke, nangtum le langle pote komatsi lang mang dolang ma. Lapen lapu neli sopi lo, nangli chot lo ta nang areng seselo, lasi komatsi mo ke nang lang dun mang dolang ma, nangtum si ladak dokok pulote. Ahok lo ko, ne pai nang ipu ta. Koson lo ante, dunjui nang ma. Nang aling lo ne ke. Seta mo non phik nangplung ver ko, lason netum aphan he. Bike ko plung phli lo ho nang ta. Pini pen ke ne po atum nangplung phli to ko nephan, lasi nangtum ta ha Tongdi Creation YouTube channel along subscribe lang pote subscribe klik to komarli. Lapen mo next video along le chetong thuna.